Ӟечбуресь! Студиын Анастасия Пушкина. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Выль производство туннэ усьтӥськиз Сарапулын. Татысь электрогенераторный заводын нырысьсэ быдэс Россиын лифтъёслы лебёдкаос лэсьтозы. 60 сюрслэсь ятыр дышетэм студентъёс, табере тросэз адӟымон кивалтӥсьёс. Ижкарысь гурт удысъя кун академия 75 аръем юбилейзэ пусъе. «Культура малой Родины» ӵектосъя выльдэм клубъёс шаерын 50-лэсь ятыр луизы. Берлоосыз юртъёс Первомайский но Быги гуртъёсын усьтӥськизы. Сцена вылын блюз, рок, рэп, рок-н-ролл куинь кылын. Вероника Ваулина шулдыр ӝытлэсь выль концертлы дасяськемзэ адӟиз. Выль производство усьтӥськиз туннэ Сарапулын. Ожгар тӥрлык поттӥсь завод граждан ваньбур лэсьтонэ паськытгес выже. Табере Сарапулысь электрогенераторный заводын нырысьсэ быдэс Россиын лифтъёслы лебёдкаосты быдэсак асьсэос лэсьтозы. Лебёдкаосты ӵапак та цехъёсын лэсьто. Со понна ӝутэмын выль цех, басьтэмын кулэ луись станокъёс. Азьвыл лебёдкаослэсь пуштӥрлыксэс басьтоно луэ вал Германиысь, угось солы туж чурыт куронъёс пуктӥсько. Табере сыӵе огъет лэсьтӥське Россиын но. Озьыен, нокыӵе санкциос но, валюта дунлэн воштӥськемез кышкыт ӧвӧл. Кызьы ивортэ Элькун тӧро Александр Бречалов, проктлэн дуныз 500 миллион манет. Со пӧлысь зынзэ висъяз промышленностез азинтонъя фонд. Наша часть была помочь, поддержать, значит, Сергея Васильевича и команду при получении средств в Фонде развития промышленности. Ну и в дальнейшем, я надеюсь, по продвижению этой продукции на российском и мировом рынке. Расчёты достаточно такие, в этом смысле пессимистические, правильные. То есть хотим мы выйти на 10 тысяч единиц продукции, но ориентируемся, расчёты заложены на 6 тысяч, и при этих цифрах модель, как мы говорим, летающая. Выль производствоез вылӥ дунъя Россиысь лэсьтӥськонъя министрлэн воштӥсез Андрей Чибис но. Азьланяз заводын ар ӵоже 10 сюрс лебёдка поттыны кутскозы. Кылем-мылемъёсты поттонъя улос оператор нулевой шуиськись платёжкаосты дасян бордын ужа. Соос улӥсьёс доры толсуре вуозы. Та кагазъя номыр тыроно уз луы, со тодматон но печатлам иворез чаклан вылысь келямын луоз. Квитанциын адямилэн нимтулыз, улон интыез, улоннилэн быдӟалаез но кӧня улӥсез пусъемын луоз. Ваньзэ сое сак эскерыса потоно, уго бӧрысь ваньмыз та ивор жаг поттон дунын чакламын луоз. Тодады вайто, вуоно арысен кылем-мылемъёсты утялтон нимаз коммунальной юрттэт шуыса висъяськоз. Со понна тыриськон но нимаз луоз. Янгышъёс шараяськизы ке, толсуре вуоно кагазын гожтэмын луоз, кытчы вазиськоно соосты тупатон понна. Ужась пенсионеръёслэн индексациоссы утиськозы, иворто фондын. Та вакыт трос юанъёс кылдӥзы ужась арлыдоосъя. Уноез кышкатскемын, соос туэ ужамысь ӧз дугдэ ке, индексациоссы ышозы шуыса. Со шонер ӧвӧл, валэктӥзы пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтаз. Пенсилэн страховой люкетэз тыриськыны кутске вань кельтэм индексациосты лыдэ басьтыса. Кылсярысь, адями толсуре ужамысь дугдӥз ке, солэсь пенсизэ кылдытыкузы чоталозы 2016-тӥысен 2019-тӥ арозь будэтонъёсты. Нош выль быдӟалаем тыриськонэз со басьтоз оштолэзе. Огъякун экзаменэз радъянъя Удмуртия куатетӥ интыын луиз. Рейтинг кылдытэмын дышетон удысэз эскеронъя федерал службаен. Вераны кулэ, кылем арын элькунмы 58-тӥ вал. Дышетонъя элькун министерствоын пусъё, та вормон трос калыклэн, мерлыко чакласьёслэн, дышетӥсьёслэн, техникая службалэн огъя ужзылэн йылпумъянэз луэ. Рейтингъя ивор шараямын вал дышетон удысэз эскеронъя федерал службалэн кенешоназ. Ижкарысь гурт удысъя кун академия 75 аръем юбилейзэ пусъе. Дышетсконни элькунэз азинтонын шӧдскымон трос лэсьтӥз. Дышетэм студентъёс гинэ басьтоно ке, соос 60 сюрслэсь ятыр луо. Табере тросэз профессоръёс но, гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы но. Роман Вагинов азьланьтоз. Владимир Ворончихин дышетсконзэ ӝоген йылпумъялоз. Азьланяз со технолог луыса ужаны быгатоз. Быръем удысэз кельше, дышетӥсьёс но книгаос вылэ гинэ уг, уж вылэ пыкиськыса дышето. Таӵе ӧнерчиос туннэ котькытын кулэ. Всякий продуктъёс лэсьтӥськом, погосты кызьы кулэ, маиз кулэ, лэсьтӥськом всякий исследованиос, органолептика, физхимия кызьы кулэ. Также дышетӥсьёс ваньзэ валэкто и подсказать-то. Кельше. Дышетскыны кельше. Особенно параосын маке лэсьтӥськом ке, студентъёсын ма кароно, главный кысӥ сима тоже сиськоно. Туннэ академиын 27 удысъя ӧнерчиосты дасяло. 75 ар куспын дышетсконни 60 сюрс пала ветеринар врачъёсты, зоотехникъёсты, инженеръёсты но экономистъёсты дасяз. Татын люкам тодон-валанъёс тунсыко мукет улосъёслы но. Следим за развитием вот ваших технологий, многое очень применяем у себя. Почему нам ехать, нужно перенимать опыт за тридевять земель, когда у нас есть такие соседи? Котрес лыдпусэныз академиез ӟечкыланы вуизы элькун кивалтӥсьёс, тодмо адямиос но эштосъёсын кивалтӥсьёс. Тросэзлы дышетсконни улонэ паськыт сюрес усьтӥз. Та дыре татын бадӟым саклык висъяське наукаез агропром удысэ пыӵатонлы. Верам потэ то, что ми как соединительное звено между производством и наукой. Академия по-научному мар разработать каре, ми сое ваньзэ использовать кариськом в производственных условиях асьме хозяйствоын. Таӵе бадӟым лыдпус вуиз бере, сӥзьысал сомында ик аръёс сельхозакадемилы, азьвыл сельхозинститутлы, инженер-механик луи бере, кызьы кулэ уз луы со. Котькытын но, хоть корка котырын, хоть уж дурын, котькытын кулэ луэ. Улон азьлань вамыштэ, выль куронъёс пуктэ гурт ужъёсъя академия азе но. Ӵапак соин татын вуоно арысен выль удысъёс усьтыны ӧдъяло. Герӟаськемын соос чорыг будэтонэн но сиён-юон поттонэн. Та сярысь 75 ар талэсь азьвыл малпаны но уг луы вал ай. Ведь тани 75 ар талэсь азьвыл, куке кылдӥз милям академиямы, соку институт вал. Асьме Удмурт Республикаын куать гинэ агрономъёс вал вылӥ образованиен. И чик но ӧй вал зоотехникъёс вылӥ образованиен. И кызьы асьмеос ужасалмы туэ нуналэ, если ке ӧй луысал специалистъёс, инженеръёс, агрономъёс, зоотехникъёс, ветеринаръёс. Та дыр ӵоже утьыны луиз «Июльское» эштосэз но. Ӵапак татын вуоно ӧнерчиос быгатонлыксэс шеро-волято. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Асьсэлэсь ӵектонъёссэс улонэ пыӵатыны луонлыксы вань ужтэк кылем муртъёслэн но. Соослы Ижкарысь калыкез уже интыянъя центре вазиськоно. Та арняысен татын бизнес-планъёсты кутыны кутскизы. Вазиськемъёс пӧлын вожвылъяськон ортчоз, нош вормисьёс юрттэт басьтозы кун регистрациез ортчонын. Соослы коньдон висъяськоз. Уксёлэн быдӟалаез 68 сюрс манет котырын. Куронъёс пӧлын ужзэс усьтыны кутэм ас коньдонзы сярысь кагазъёс но луыны кулэ. Вожвылъяськон вуоно толэзь пумын ортчоз. Ижкарын спортивно-ландшафтный парк кылдӥз. Быдэс Россиын та нырысетӥез. Скейт-паркез сӥё-дано усьтон ужрадэ элькун кивалтӥсьёсын ӵош пыриськиз лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я федерал министрлэн воштӥсез Андрей Чибис. Я поражён. Это очень круто. И очень круто, что сами вот эти ребята, которые здесь катаются, они уже придумали наименование этому парку. Они назвали парк «Пуля». Выль парк чакламын скейтбординген, BMX фристайлэн, самокатэн, роллеръёсын ӵошатсконъёслы. Та спорт амалъёс 2020-тӥ арын Олимпи шудонъёсы пыртэмын луозы. Скейт-парк элькунысь егитъёслы спортэн выронъя кластерез кылдытонлы но азинтонлы кутскон сётӥз. Солэн быдӟалаез 10 сюрс квадрат метр. Татын вань мылкыд карисьёс котькыӵе куазен ворттылыны быгатозы. Та нуналъёсы выльдон ужъёс бӧрсьы Воткинский ёросысь Первомайский черкогуртысь культурая юрт но Шаркан ёросысь Быги гуртысь удмурт культурая центр усьтӥськизы. Та юртъёс борды ватсаны луоз на эшшо 50-лэсь ятыр гурт клубъёсты. Ӵапак сомында кык ар ӵоже Удмуртиын культура юртъёсты тупатыны луиз. Всё поменялось. У меня вот Да. Клуб стал красивее, лучше. Мы туда ходим на разные секции, разные концерты. На танцы. Гимнастика. Гитара. Вокал даже. Вотка ёросысь Первомай черкогуртысь нылпиос шумпотэмзэс уг вато. Соос сотэк но клубазы пӧртэм кружокъёсы ветло вал. Нош табере уз ни кынме. Толалтэ, 75-тӥ арын ӝутэм юртын 10–11 градус возиськиз. Раньше было очень холодно. Во-первых, у нас были деревянные проёмы, стёкол половины не было. Мы их утепляли клеёнкой, изолоном. Дети у нас ходили, раздеться они просто не могли. Туэ татчы «Культура малой Родины» проектъя миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Воштӥзы укнооссэс, ӧсъёссэс, дыкужым нуись езъёслэсь кӧня ке люкетсэ выльдӥзы. Культурая министр котькуд юртэз ачиз эскере. Соин интыын ик шараясько азьпалаезлы чаклам ужъёс но. Сценазэ выльдыны кулэ, малы ке шуоно сценаез кылиз. Электрикаез лэсьтэмын но чуть-чуть гинэ тырмемын ӧвӧл, кайтарлэм, соослы тоже будэтса коньдон сётоно луомы, чтоб под ключ, рос-прос йылаз-пуназ вуттэмын мед луоз со культура юрт. Министр вуылӥз Шарканысь ёрос культура юртэ но. Клубын асьсэ кужыменызы воштӥзы сценазэс, усьтӥзы выль зал. Татын яратӥсь сюлэмъёсты но огазеяло, нылпиосты хореографилы но дышето. Нош кулэ вылэм быдэсак юртэз тупатыны. Соин ӵапак интыяз луиз «Культура малой Родины» борды вуоно арын ужаны кутскись культура программа. Почти 30 миллион басьтӥськом партийной проектэ, эшшо 22 миллион возьмаськом кайта арын на капитальный ремонт. Тани та культура юрт Шарканысь, солэн проектсэ дасямы, со заявка келямы Москвае. Москвае, и вот тани учкомы, яке кайта, яке 20-тӥ арлы одно ик тани та учреждениез тупатыны кулэ. Кык ар куспын шаерын 50-лэсь ятыр клубъёс выльдэмын. Соос пӧлын Быгиысь удмурт лулчеберетъя центр но. Татын 2 миллион 300 сюрс манет тыр ужъёс быдэстэмын. Выльдэмын липет, быдэсак шифер милям вал, али профнастил понэмын. Выльдэмын отмостка, выльдэмын цоколь, выльдэмын входная зона, ӧсъёс вошъямын, укноос ваньмыз воштэмын, кӧня кылемын вал. Эшшо кыкетӥ этажысь пул выжъёс плиткалы воштэмын но сцена выльдэмын. Чапак солэсь ӟечлыкзэ нырысьсэ эскеризы министр Быгие вуылон ӝытэ. Гурт клубъёсты выльдон уж азьланьтӥськоз вуись аръёсы но, пусйиз Владимир Соловьёв. Кинъёс сюрозы шудо списоке, та вакыт тодмо ӧвӧл на. Сое шараялозы шуркынмон толэзе. Елена Егорова, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт лулчеберетъя нуналъёс ортчозы Удмуртиын 29-тӥ коньывуонысен 4-тӥ шуркынмонозь. Дэбесъёс нырысьёсыз пӧлын та ужрад борды итӥськизы. Соослэн одӥгез яркытэз ӵектоссы — «Удмурт калык дӥськутлы сӥзем арня» акци. Радъясьёс — ёросысь культурая но туризмъя «Сибирь тракт» центрын тыршисьёс. Соос ӵекто улосчиослы ог арня ӵоже уж дуразы удмурт дӥсен яке удмурт чеберъянэн ветлыны. Туспуктэм лэсьтыса интыяны мерлыко сайтъёсысь бамъёсы. Удмурт дӥсен кер потытэк ветлыны мед дышысалзы адямиосмы. Мед кыӵе ке но чеберзэ адӟысалзы, малы ке шуоно, Дэбес ёросмы азьпал быдэсак удмурт ке но вал, али ӟучомемын ни, 75 процентэз гинэ удмуртъёс уло на. Соин адӟытэм потэ удмурт костюмлэсь, дӥсьлэсь чеберзэ, радлыксэ возьматэм потэ. Блюз, рок, рэп, электрон крезьгур, ретро, рок-н-ролл, удмурт, ӟуч но англи кылын. Крезьгур ӧръёсты одӥг сцена вылын огазеялоз Удмурт кун филармониысь «Шулдыр ӝыт» ансамбль. Артистъёс усьто сезонзэс «Нью Шулдыр ӝыт» нимо бадӟым шоу-концертэн. Выль «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн репетицияз вуылӥз Вероника Ваулина. Уг кылы кылъёстэ шудо, куке вӧзад мусое кылзы али верало пелляд. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн концертэзлы Иван Белослудцев выль кырӟан гожтӥз. Ужзэ Эльвира Панченкоен ӵош быдэстоз. Со луоз хит, верало кырӟасьёс. Мон ӧй верасал, мыным ваньмыз капчиен сётӥське шуыса, малы ке шуоно, мон ачим бордын ужасько, мон тыршисько вань быгатонлыкъёсме поттыны пушкысь, тыршисько котькуд кырӟанэ аслэсьтым лулпушме поттыны. Мон татын, зэмзэ вераса, туж пӧртэм усьтӥсько, наверно, учкисьёслы, мынам кылзӥсьёслы, малы ке шуоно, луоз та концертын хип-хоп но жанр, кӧня ке рок но луоз, поп но луоз, инди-поп луоз, ещё мар ке, туж трос направлениос. Мон понна выль, куке тон кырӟаськод, эктӥськод одӥг дыре, и почти котькуд номерын хореография вань. «Шулдыр ӝыт» ансамбльлы 40 ар ини, нош таиз «Шулдыр ӝыт» выль тулкымен тырмемын. Трос егит кырӟасьёсын узырмем ансамбль али чылкак выль шӧмо. Али милям туж секыт таӵе ужпум, мон верасал, кылдытыны выль учкисьёсты, кудъёсыз, егитъёсты, кудъёсыз кыстӥськозы «Шулдыр ӝыт» ансамбль доры, тодозы, что татын ужало егитъёс, соос лэсьто именно крезьгур, ужзэс лэсьто егитъёс понна, но озьы ик мынам таӵе кышканэ, что та калык, кудӥз яратэ вал «Шулдыр ӝыт» ансамблез 40 ар ӵоже, кышкалоз но собере шуоз: та «Шулдыр ӝыт» ӧвӧл ни. Зэм но, таиз «Шулдыр ӝыт» воксё мукет, одӥг пуртыын пӧзьыны уг яра, шуэ Наталья Ушакова. Соин выль сезонын учкисьёсты вите удмурт эстрадаысь выль тулкым. Туала удмурт но ӟуч крезьгуръёс, эктонъёс, сюлэмез позыртӥсь кырӟанъёс — ваньмыз одӥг сцена вылын. «Нью Шулдыр ӝыт» нимо бадӟым шоу-концертын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, нош выль иворъёс тӥ понна дасялом огдышем дырлы. Ӟеч луэ.